Silahkan dalam 9 detik, cari di mana letak kucing oranye kesayangan Bapak. Anda hebat jika bisa menemukannya dalam waktu kurang dari 9 detik. Jika Anda masih belum menemukannya, jawabannya ada di detik ke-27. Selamat mencoba, terima kasih. Anda pengen teman dan sahabat Anda mendapatkan tantangan ini? Kirim video ini ke mereka. Buktikan seberapa hebat mereka.